Ngawag. Bas terlalu dah. Terlalu kok. Né cang kok ngelah timpal lu nggak? Cai ngelah timpal. Ngawag. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benar kan ngomongan. Apa kok gending amat tuh? Gedruk pesuang ibané. Benar dah. Apa kok dengan pesuang ibané? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibané. Eh, sekagong bangsat gitu. Wah. Si, maksudnya? Dadong cang polwan. Wih. Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi? Keluarga polisi. Men pernah aliang polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Cang berbuat jelek di Bali. Adi cai bani ngaliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapané dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, Polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di pera keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men aliang polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Kadéna kel jebol Art Center. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton ramé luar biasa né ngiriang akéh pecinta drama gong. Bangsé ngorang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalik. Niki sampun penonton sareng sami sampun ledang rauh doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yuswa sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Budayaan, Kadis Perizinan, niki kadén tentang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior tiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Didian-didian tampil ngelahang pis 111 juta. Udah ngejek kan ya, dana pribadi Anak Agung Oko Aryana luar biasa. Jangan nih. Makanya di Bali nak apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané baris kéweh alih. Yakin. Makanya yén sing ada panglingsir, bin dani ada pejabat, murdaning jagat, kasal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Ada macam-macam yén panglingsir man mendoakan jag hukum ini. Seken, makanya uling pidan berdaftar aja rumah dengan pura tiang curhat gedé, tiang lah pisaga aja rumah, tiang lah panak SMA. Pas uling jalannya tabrakan lung liman. Dia majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung gén terus mapuasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan. Coba pikir pas motonan, engkén mantra nak lingsir. Eh, sira mangkin sané budal kén Wayan tiang. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Wah, mesti pén. Makanya bahaya. Makanya niki sampun kolaborasi luar biasa, kiiringin pada senior ini yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan, tepuk tangan umur lagi. Nabuh dia. Semua itu. Niki ampun tiang dumun kocap niki anak kode lekad. Pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun, niki mantan niki kari idup gitu modél. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan hubungan manusia patut. Dija gumi ini paling harmonis di Bangli kan. Gumi ada kan. Apa makada? Karena buduh dan segar di besik. Kenyataan tuh. Makanya buat dia orang yang asal pun dia sampai keruna luar biasa. Makanya paguyuban drama gong lawas iki keruna wénten ibu-ibu, wénten rejang renteng, wénten segala, wénten tari wali wénten. Kasar tiang nepukin ibu-ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak mimin tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kalau bos yang bangkang main, dem balik karena sing mantong segak ternyata seken. Mimin tiang umur 60 tahun. Mimin tiang. Gayanya selain tiban. Latihan rejang renteng mimin tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada karena besik asal pun nak tua nak sir ibu-ibu apalagi kasar mana pun sing seleg latihan besik nuturang pisaga duur nuturang kebaya pasti. Mimin tiang apa contoh jumah apa ya? Biar tiang uling désa, sira ten uning Bangli, Taman Bali, nak gumi gunung, gumi désa, gumi kadrok. Tapi yang payas kalah. Mimin tiang serba mahal. Bayar Prancis 1,5. Taman nak 850. Sandal popit 300 lain. Ke salon jekor belah. Meli canang 4-5 tali mahal. Apa usah tuh? Makanya dia nak lah. Lah yang kadang orang nanya kenyataan. Memang dia nak nurutin zaman baru dipuan hapus yang akun TikTok. Lah aduh. Yang pandang lah nulis. Asal bawa payas man kurang wih. Ini tebal. Pupurnya tebal. Warnanya putih, bawangnya selem. Cerejoh, uli sate gelar sanget, Bu. Nak pang nurutin zaman kok nih. Oh, serba ketat-ketat konyang. Kerimbang igal rejang renteng ke salon. Langsung kukuné pang menail. Pang duut sira jani. Tepuk tiang bajang-bajang jumah tiang luung menail seksi. Lemu. Mémén tiang limané tubuk. Nailné pas lantang. Melinjo cara celulu tepuk. Sakémaon ampura pisan ida dané semeton titiang sareng sami titiang. Amongkén ya kemit titiang madué rerama, amongkén ya cerewet tiang madué mémé tiang ten taén bani kena lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir bin bidan idang ada center nih. Kan tadi nak bidan-bidan orang tadi rasa nyawané apa malas nak lingsir sing idang. Yakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, tapi makada sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang makan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita semakin sukses. Ampun. Itulah kudu perak. Ra. Ya pergi paling. Amen gelem ngoyong jumah. Nonton liu. Bani sing nawang. Cang sing gelem. Men? Kebus dingin lah. Lah katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis konyang nonton, Gung Haji Ariana nonton. Ya, Pak PJ. Oh. Kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak, udah ngawak. Yén ba melinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya nenuenang apa ketawa? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera yang punya. Apa tawang? Weh, oyong, weh. Ibu sing lah sopan santun genit tuh di ini gas gas. Ngawak. Bin mani bapak-bapak ané rauh suksma niki. Begitu? Yén genit riki ampunang riki gagase. Mana jo? Riki gagase. Adi sulah-sulah. Cang pragina tamplik sepur dén sing tahu. Adi sing tahu sepur. Di Bali cara ada sepur. Ini ngaku ngaki. Ini sebelah di depan umum nih konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ngujang mesti Pak PJ Gubernur nyén orang konyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Ini awak berak ini ngujang lah nyamuk ini bodoh. Kulitnya tadi kita. Maksudnya kulit apa? Yén Pak PJ umur masih muda, Men? Masih bisa mencari karir. Betul? Yén Pera kan sing, Inggih. Bungo tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Men dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, cang keluarga polisi nih. PJ ini polisi, cang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Wih. Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Men Pera alih sama polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngaliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapun tadi polisi. Polisi. Men mémé polisi. Polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di Pera keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men aliang polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Dan cang maling dan berbuat jelek di Pera di Bali. Wah, dari tadi bisa sing lamaran dari polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Koping metemo kalingan jelema nyen. Dia ngawak ngomong jani masen anu gitu lah. Pesu bahasa Bali. Sing, sing ngopin cang. Men hobine apa tadi? Pecalang. Metes cang di pecalang. Oh, yén pecalang masih metes. Metes di tokir-tokir itu cang dulur. Tokir pato. Oh, yén pecalang mesti tes. Mesti tes. Men kan? Dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetes sana maksud. Oh. Siap, gerak. Jelak kono. Jelak kono aja maksudnya. Siap. Berbaris siap, itu maksudnya tegak. Ulang, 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 ulang. Sing mesti istirahat. Sing kondang. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Limone kene yang limone ujang nasi ontal lah. Ah, ini pantas masih yang lulus ini. Coba di dokternya sing. Nah, nah. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat cepat, gerak. Maju, jalan. Wah. Lu ngelak-ngelakan ati, ban lu mau pantas mau sing mana di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Komandan nyén pelih. Ada kenapa? Gua nunggu cangkring ada orang pecalang. Oh, nah, nah, nah. Suud bu boran sebara, ada ini mulai dari pecalang. Dari pecalang, ada senjata. Nih, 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 nih. Ada senjata pecalang. Senjata yang mana? Oh, lepri. Ya, lepri. Apa? Nem pring-pringan ada. Lepri, ada katrok, pring-pringan, kasar bani ada di lepri. Ini lepri. Man. Sing, ini belum pring-pringan. Ada yang pring-pringan? Adi sing munyi lepri. Wah. Kéweh aja pergi dah katos. Oh, yang tuh, yang. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus nganggon nih. Ya. Oh, modelnya yang kan? Tawang di pecalang, soroh gratis. Gratis ya, kan? Baju sing beli. Hah? Kamen sing beli. Wih. Saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Oh, adat. Tawang sih adat. Agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat A, agama. D. Hah? D. D. Drestene jalanan. A. Awake melangi. T. Tincapa. Oh. Dawakene awake pang sing, oh, gumi Bali ini. Wayah berjalan. Di mana? Ya kan? Stop, artinya. Oh, ini kita stop. Oh. Nyentuh kan? Jalan, jalan. Oh. Nyentuh kan? Jalan pelan-pelan. Ya, nak ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalange kan? Jalan nyebrang. Kan nak nyebrang lu tahu. Terus, terus, terus. Yang nak nyebrang, yang ada nak bajang jegég dia senter ke nyebrang, kayak caranya. Udah marapine, gek. Oh, ya, itu nak bajang jegég. Ada sing jani dadong-dadong, kalau nyebrang, kayak caranya nyebrang. Yang aja kayak gitu. Dia punya istana. Di zaman rumus gitu. Sang kali cang sing lulus. Bang. Ini, tuh ada pecalang pilih kasih, ada. Yo, ya, pecalang. Oh. Teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus bani ngejang gawe jumah, lan apa ane tua kang kini dalane tu malu jalan. Oh. Ane ajak makejang malu jalan. Oke, itu makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oke. Sang kalau cang aing demen atine ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Ini sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas. Ane ba mabo tanah ngigel. Ini sangkanin nyen. Nyen makada? Nak Agung Ogo Ariana. Nah, pemimpin yang utama bani ngajakan seni drama. Terus terang lah, tapi itu nih orang-orang. Tahun 2022 kan konyang calling aja Gung Ariana. Berpikir saya mau curiga. Wah, Gung Ariana ujang mendadak baik nih. Ada yang nakal nyaleg. Sing baca nyaleg. Ada nggak dong? Beperhatian nih seniman Bali nih, aku dadi caleg kar sing lunga ke seniman. Sangkal maju bumi Bali ini ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg ke kemajuan. Drama gong lawase pangigelane. Beuh. No ae. Jangan mangan-angan seperti Gung Ariana. Ais. Otot kering ini, Bos. Lu mesti ngawal lah. Jangan. Ijik, ijik kalau kita nggak ngotot, apa berat. Aku sing ngotot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng tuh. Aduh, tulang. Pedro, Pedro kau. Oh, ya, ya. Ci dini malu. Awak manyama jat lu. Benar. Jani bebas malu di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang ngerak tuyul. Nah, nah. Mereka baru Pak PJ nonton mereka. Bro. Bedik-bedik. Awak umur bena keliler, bedikin minum. Lek ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Hei, sekagong bangsat ibu. Wah! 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 Aduh, apa kalau ngawak? Bas terlalu tau. Terlalu kok ngecak kok nyang lah timpal lu nggak? Ayo lah timpal. Ngawak. Lah, bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Beneh kan ngomongan. Apa kok gending amat tu? Pedro pesuang iban ni. Beneh dah. Apa kok dengan pesuang iban ni? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang iban ni. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, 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 ngoyong. Ada cek galak, ada dulu yang kamu lakon aja muni. Yén matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton. Semua masyarakat antusias penampilan. Wéh, Pedro nu hidup. Ampura dong. Kita ngalor ngidul, ampun niki ya, ampun. Kita ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nak tua bela orang pesuang ibané melajah beneh tuh. Nabi patut tidak. Ya, ada tenang, pesuang amat, ya. Tinggal duku. Jang, ini jang, jang. Ini apa? Jadi gini nih. Nah, konyang mula kangen apalagi murdanin jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kinandur titiang, ngaturang pilah siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh, nyangsiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin. Yan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Woi! Awak! Udiang, udiang ke dalem puri, udiang. Nggih, nang udiang to? Udiang. Nggih, dalem puri. Udiang. Ngaturang semah. Dah kadéna dapat negatif, ampura. Mari, mari, penonton, mari ini. Iya. Antusias. Jani cang kali ini dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ikan, panggil. Maksudnya panggil? Ya, apa? Ngoyong, dia mau kena saut. Jadi, ya, sekarang menyambung komunikasi, apa salahnya? Benar, benar, benar. Artinya manggil tuh yang Panggil orang lain. Oh. Dapat hadiah. Oh, ini ngemang hadiah ya? Hah? Ini ngemang. Nih. Di zaman hadiah? Hah? Di zaman. Tuh, bos nih, ketua, hah? Ketua paguyuban nih. Iya. Tuh, Koreana. Amat saya ada tuh, apa kamu? Perhatian luar biasa, kita TKP berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting saya kan normal ya. Mbak batas tiga. Sira kayun durus, niki serius, ayo. Boleh bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah.